Romusema hatani Adonai tu si Musa songonon. Hataon matu hala Israel jala dohodon mumatu nasida. Audu Adonai debata munai. Dan jadi tirun muna pabaina ni halak di tanah Misir pai solatan muna na jolo. Jaladang jadi tirun muna pabaina ni halak di tanah Kanaan. Hasahatan muna tu jolowanon togi honokku. Jaladang jadi ihutonon muna adat nasirai. Ikon kadotan muna do aka hupu. Jala ikon ingoton muna aka pagetakku. Asama parange amu obak tusi ay audo Adonai de bata munai. Di baeni ikon kadotan muna aka pagetakku do aka hupu. Manang ise jolma na mangulau nakai mangulu maibana maghite siani ay audo Adonai. Manang ise pe bawa dang jadi jumonok ibana tusada pagapuan si hasol hotonna. Naeng mga biya ay audo Adonai. Dang jadi patede onmu na niabitan ni amangmu manang inangmu ay inangmu roi mana. Diba ini dang jadi pagodangonmu. Dang jadi pagodangonmu jolma ni amangmu. Ala nausapu amangmu tu nasida. Dang jadi olionmu ibotom tubuh ni amangmu manang inangmu. Na tubuh di bagasan jabu manang diruar. Dang jadi patedehonmu na niabitan na. Dang jadi olionmu apa hopub boru. Tubuh ni anakmu manang borum. Dang jadi patedehonmu na niabitan na. Ay hapatanganmu do nasida. Dang jadi oliomu boru ni jolma ni amangmu. Tinubuhon ni amangmu. Ay ibotob do nasida. Jala hapatanganmu do nasida. Dang jadi olionmu na borum. Ay sisada mudak doot amangmu do nasida. Dang jadi olionmu pagiban ni inangmu. Ay sisada mudak do nasida doot inangmu. Dang jadi ramunanmu podoman ni haanggi ni amangmu. Lau sapuk tujuan mana ay inangmu do nasida. Dang jadi pagodangonmu pagumainmu ay jolma ni anakmu do nasida. Ala niubain so jadi patedehonmu na niabitan na. Dang jadi rapasonmu jolma ni haanggim. Ala nang sapuk tu haanggim. Dang jadi olionmu sada parapuan rap godot beruna. Jaladang jadi buatonmu pahopum tubuh ni anakna. Manang tubuh ni beruna baik jolmam. Ay sisada mudak dohamu ay hauraut bolon doi. Dang jadi buatonmu sada parapuan rap doot anggina baik jolmam. Asa patubu pangiburon ala sapuk ho do ibangna tagan dingoluna dope. Dang jadi o sapuk tu jolmam ujung maksaitot patang niabitna nasida. Jaladang jadi akupan bumodom jolma ni donganmu. Gabe kamu ko maon maghite sian nasida. Jaladang jadi pasaatotmu nangko sahala sian pinopangmu lau mamelion tumolok. Asau nang ramun bayanonmu goang ni debatam ay audo Adonai. Dang jadi pagjolmaonmu bawa songot pagopuan ay hagigiadui. Akup ni dang jadi o sapuk manang tu pinadia. Gabe kamu ko bainoni jala pagopuan pe. Dang jadi sapuk tu pinahan ay hagigiot bolot doi. Dang jadi ramunan muna dirimuna maghite sian saluhut nai. Ay maghite sian pabayanan si songoni. Taramu do bangso pagbegu. Akasi pabaliokku maradopot kamu. Jadi taramun matano ini. Gabe ikon magluluaw dopak tanoi ala hajahatonna. Asa diutahon tanoi akka jolma pangisinai. Di baeni
saigado ti hamuma akka paretakku dot uhupu jalauna ulau kamu nanggo sada siat saluhut bias-bias ordeng nang jolma isi ni tanu ihian nang halak daya na mai solat di tonga-tonga muna. Ai saluhut akka bias-bias hoteng nunga diulaut isi ni tanu ihian aka na jumolo sian hamu gabe tagamu tanui di baen. Asa unang doho tamu di utaon tanui tung surataramu di bekamu suang songon na di utaon na bangso pagbegu akan na jumolo siak kamu. Ai manangise na mangulau nanggo sada siat akka bias-bias odeng ikko siap ponotondo o sanai sian tonga-tonga ni bangsona. Di baeni gadoti hamuma si gadotu muna magadaponau nasotuba mu mangulau nanggo sada sian adat hagigian akan na niulau ni halak na jumolo siak kamu asam nang tagamun dirimuna maghite siani ai audu Adonai de bata munai.